بالدعاء وأتنا بالاستجابة أنني sugukar kami suka pumang niya mereka na inibigay ng kami ang kapasadan suka pagtalimang kakupang niya Ananani na pumang na mereka harilay kaming ka nagulay nga kami sa mga amani o sa mga inani apirkiran sa mga uyab-uyab o gusto niya matay kiran Ya Allah, baluyang kasukubo o miyamatay kumalok sa mi, mga pagaryami, mga bubemi, mga watami, na baluyang kasumakukinan, asurbi o surgaka. Kumanlamin ka, adiyag gay kaya mo na niman to, na puno-puno ang kayo niya kabarakat sa kaguranan sa dunia, na isang tunay ang nasisan mo na mo. Kumanlamin ka, aso mga ulit po ka miyara sa isang kay kalimutan ni palikiran galapok nagutamo mapungal na berka mapagsiraan kuko na makasum kusurga subang puso na mga niya makadar kasi mga ulit po ka kaya bubaya diran so apo magusaya po gamang ka napungal na berka ya Allah makasisiri nga na kami kusurga Ya Allah, kemudian mereka jaga kali mudani na mabalaya kapal limut kenal makapusan mabalaya kali limut api ke limut kami perlukan saka sobrang penai saka pia aku pemakatan lima mengurus Ya Allah, sampai ke masa Ramadan atau kata lima Ya Allah, sampai ke sampai Ramadan atau kata lima aku semua pamilya Ya Allah sampai hingga sampai ya Ramadan atau kata lima aku semua pamilya sama apa magamal kami pun sama apa ubaya ya Allah Ya Allah mengajarkan apa surga apa surga bukan ka asurbi surga sukubuyan yang betul si Engineer Ali Sulaiman dia di Allah di saja gay gawin ang kapapantagal. Ya Allah Tuhan namirka ang kasih ko mga suhada gusto mga siddiqin o gusto mga salihin. Ya Allah Rahimin pakasabarang ka suhong mga pamilya niya tiyagalatan niya. Ako kumana namirka aso niya matay sa diyang kahilan niya niya una gusto niya matay niya uri Aku mengajar kaya Allah baru yang kesemampu berilah kesurga surga datang butuh berbeda siku Islam umpama ko posisi sa dunia sampai masa na asman yang panisa pembuluhan sisa jagai apa diberi dasar kau arwah satu nasi haja Ruqayyah butuh asalnya ni Isa na mawi si agama Islam si sahaja kaya itu dari kaya Allah siapa masuk mga buatannya na gusto mga pamilya Ya Allah terima kasupangnya ni sa mati mo kami pupuluman sa magaan sa kasubra punang baik akhir timoni mantu sa kapia Ya Allah Ya Allah, kepada beberapa kebutuhan sakit kami, Bapak bagi kesulitan nama kami Ya Allah, kebutuhan mereka, al-kait kami, suka barakat ulangit dan usul Papa. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.